Helo a chroeso i sesiwn arall yn Wythnos Creuwyr Hansh. Fi yw Cai Morgan, un o gynhyrchwyr Hansh, a heno mae criw yn ymuno gyda fi i siarad am cyflwyno, siarad am steiliau o gyflwyno, a ni hefyd yn mynd i siarad am un o blatfformau mwyaf newydd a chyffroi sydd allan yna ar hyn o bryd, TikTok. A mae bron bob un ond am y mir, gyda bach o brofiad, wel mwy na bach o brofiad ar y platfform yna. Felly, mae'r sesiwn yma yn cael ei recordo a fydd ar gael ar Alw a'r Hansh, ond hefyd fydd yna clipiau yn mynd allan ar Community Creu Hansh. Ac i chi sydd yma yn gwylio yn fyw nawr, mae yna gyfle i chi holi cwestiynau ar ddiwedd y sesiwn yma. Felly rowch nhw yn y chat box nawr a nhw'n i ddod atyn nhw ar y ddiwedd. Felly, cyn i ni ddechrau, be am ni ofyn i'r panelwyr i gyflwyno ei hunain. Felly, na i ddechrau gyda ti, Amir. Shwd mai, Amir ydw i, dwi o'r fi Daman, nes i dechrau cyflwyno gyda Hansh pan oedd Hansh actually wedi dechrau, so tua 3 blwyddyn nawr, a erbyn heddiw dwi'n cyflwynydd i BBC Radio Cymru, dwi gyda Regan Management yn Gaerdydd, a mae da fi busnes un yn fi yn mynd o gwmpas ysgolion draws Gymru i gyd. So that's me. Ellis? Hey, Rosemary. Helo, fe'n yw Ellis, fi'n dod o'r Rhondda. Wy'n TikToker a hefyd yn creu cwbl o fideos i Hansh hefyd. Ac, follow me on TikTok. Rhiannon? Dwi'n dod o Gaernarfon a dwi'n gwneud TikToks o'r tŷ. Nes i brynu tŷ nôl yn Mawrth 2019 a dwi jyst yn bod yn ffilmio fy hyn yn decoratio DIYs ac yn y blaen. So, same, follow me. Nice. Ac yn ola, Ria? Helo, enw fi yw Ria a fi byw am Pontypool a dwi wedi bod yn creu fideos ar TikTok a YouTube am tua 2 flynedd nawr. Nice, cool. So mae tipyn o arbenigedd TikTok ydy, a mae Mir gyda bach mwy o arbenigedd showbiz, falle, Amir. So newn ni ddechrau gyda just cyflwyno yn gyffredinol cyn ni droi at fel TikTok yn mwy specific. Mae o profiad ni yn Hansh yn gweithio gyda pobl ifanc, a especially pobl ifanc sydd ddim di falle creu fideos o'r blaen, un o'r pethau a hurdles mwyaf really i pobl dod drosto yw i fod yn naturiol o flaen camera a gadael i personoliaeth chi dod drostodd. Felly, Ellis, na i ddechrau gyda ti. Fel nes di ffindo y profiad yna o siarad o flaen camera a fod yn naturiol? Fi'n meddwl oedd e just yn a confidence boost o gael ymatebion pobl. Pan o'n i dechrau bas ar TikTok, o'n i literally just tym bach yn shy. O'n i ddim eisiau pobl gwybod bod fi'n creu fideos ar TikTok. Ond, dros y cyfnod o lockdown, oedd y cynnydd o'n nifer o followers fi dechrau mynd lan. Dyna pryd fi dechrau gael confidence boost. O'n i actually just postio fideo yn siarad am beth bynnag a just bod fel naturiol, just bod fel sut fi'n siarad i ffrindiau. Chos dyna peth arall fi'n ffrindiau hefyd yw, os fi just yn arangos yn cyffyrddus gyda pobl a trin nhw fel sort of friend, bydden ni just yn you'll have that little bit of connection i fod yn hyderus gyda pobl a just bod a right bit awdw fel yna. A beth amdano ti, Ria? Fel, mae ti bron 500,000 o subscribers ar YouTube nawr a dros millions ar TikTok hefyd. Sut nes di ffindo fel cyflwyno am y tro cynta a fel trio bod yn naturiol? Dwi'n cytuno gyda Ellis. Fi'n meddwl mae'n dod lawr i amser as well, y mwy chi'n neud y mwy naturiol chi'n dod. Ond mae'r trick yw, chi'n edrych ar camera a mae'n teimlo'n naturiol. Chi'n just teimlo fel chi'n siarad i'r hunan. Ond y mwy chi'n meddwl am fel y pobl tu ôl i'r camera, a wedyn chi'n teimlo fel chi'n siarad i'ch ffrindiau mwy wedyn, yn lle just chi yn ystafell ar ben eich hun. So fi'n meddwl mae'n dod lawr i gael hyder amser y mwy chi'n neud y mwy hyderus chi'n teimlo. A meddwl am y pobl fel ffrindiau chi'n mwyn siarad i, nid just camera. Amir, beth amdano ti? Achos fel i ti, oedd e bach yn wahanol. Oedd e ti ddim fel Ellis, Ria, Rhiannon, lle oedd nhw'n ffilm o hunain. Oedd e ti'n dechrau gyda criw camera, which oedd yn route bach yn wahanol. Sut nes ti ffindo fel cyflwyno am y tro cyntaf o flaen camera?
Wel, o'n i wedi cael ei tafu mewn ar y deep end, basically, pan nes i dod i ffilmo gyda ti am y tro cyntaf, heb unrhyw profiad, dim lot o hyder, ond oedd dal da fi tipyn o personoliaeth, like, I'll just throw myself into you, I don't care, you just got to go for it. A os ni'n edrych cyn y dydd nes i ffilmo gyda ti, gyd fi wedi bod yn neud yw just neud silly videos ar Instagram story, Snapchat story, o fran ffrindiau fi fel mae pawb wedi sôn amdano fyna. A hwnna yw'r basics, just gallu neud hwnna, just dim becso be mae pobl yn meddwl. Ond wrth gwrs, ges i y cyfle wedyn o cyflwyno ar Gamera gyda ti am o tro cyntaf, oedd actually mewn car fi, os ti'n cofio. Yeah. A fi'n cofio o rhaid i wneud yr audition na, mynd ro'n y drive-thru, ordro McDonald's a dod nôl i'r car park a siarad i'r camera. A wedyn fi'n cofio tro cyntaf, ti fel, okay, go on, siarad. A ni'n cadw edrych i ffwrdd. So hwnna'r peth bwysig. Yeah. Edrych lawr y lens na, fel oedd Ria yn gweud, bod y dim byd fel camera sydd yn intimidating, just gweld e fel llygad arall, and just go for it. Yeah. Rhiannon, gyda ti a dy gynnwys di ar TikTok, falle mae fel y ti'n sôn am fel DIY a stuff, falle gyda ti, mae yna llai o dy bersonoliaeth personol ti, a mae fe'n mwy i gael ei adlewyrchu yn fel beth i ti'n neud, so fel falle steil o cyflwyno, fel y paint ti'n defnyddio ar wal neu rhywbeth. Fel, sut ti'n fel llwyddo i roi dy bersonoliaeth ti yn dy gynnwys ti? Wel, dwi'n teimlo fatha gen i fi'm gymaint o hyder ar gweddill. Okay. So dwi'n tueddu i sgwennu ar fideos fi, i egluro beth dwi'n neud. A'n aml iawn na i roi voice over drosto fo. Cool. Ond, just sgwennu ar yr fideos a lot o transitions ac yn ymlaen. A mae hwnna'n pwynt diddorol, really, fel bod na gyfle ar socials, really, unrhyw o bob lefel o'r spectrum hyder i allu creu cynnwys. A mae 'da ti fel 75,000 followers ar TikTok ti nawr, Rhiannon, sy'n esiampl briliant o sdim rhaid i ti fod yn gyflwynydd really egniol fel Amir yn TikTok, fel yw hwnna di fod yn fel proses hir i ti wybod hwnna, neu ti jyst i wneud yn araf bach a sylweddoli? Wel, dwi wedi bod yn YouTube ers blynyddoedd, a mae hynna yn fi yn siarad, ond gen i mewn gymaint o followers ar hwnna. Ond, dwi just licio editio fo. Editio ydy beth dwi'n mwynhau am TikTok, a just gael fe gyd i ddod mewn un fishing. Ond, yr hyder dwi'n bach yn stryglo fo. Elis, oedd ti'n ffindo fel oedd yr hyder yn dod yn syth i ti, neu fel fi'n gwybod oedd ti'n sôn am fel oedd ti eisiau just neud e heb i really rhywun wybod, ond fel oedd ti'n nerfus yn rhoi'r cynnwys yna allan wedyn, neu oedd ti just yn neud e a gobeithio bod neb really yn gweld e? Wel, rhyw ffordd o'n i'n gwybod, obviously, os wy'n i postio rhywbeth ar TikTok, mae pawb yn ei gweld e. Ond ar y pryd, pan o'n i'n dechrau, oedd ffrindiau fi a pobl o'n i'n adnabod, nhw ddim ar TikTok, os oedd ddim yn rhy poblogaidd ar y pryd. Oedd hwn blwyddyn yn ôl nawr. Ond, o'n i jyst yn meddwl, ar un adeg, o'n i jyst yn meddwl, ti'n gwybod be, ti'n gweld pa mor llwyddiannus mae'n mynd, pan o fi wedi cyrraedd 5,000 o ddilynwyr, o'n i'n meddwl, right, mae'n cymuned bach o pobl sy'n hoffi gwylio pethau fi. So o'n i jyst yn meddwl, you know what, let yourself go. A jyst bod yn cyfforddus gyda fe, achos o fi arfer jyst wneud fideos gyda seiniau, ond dyddiau yma nawr, rhan fwyaf o fideos mi, maen nhw jyst yn fi'n siarad. So, oedd fi jyst i'n meddwl, ti'n gwybod be? Wel, i fod yn onest, mae rhan fwyaf o pobl sy'n dilyn fi, maen nhw'n dilyn fi am yr acen fi, neu ffordd fi'n siarad. So, it's fi sylwi o hwnna, o reit, mae pobl sy'n hoffi sut fi'n siarad, so dylse fi siarad tyn bach mwy. A fi'n meddwl, nes i sbardino fe, meddwl, oh, you know what, this is who you are, ar-lein, be that person, chwad? Ria, oedd e'n cymryd spel i ti i ddod i wybod fel beth, fel oedd Elis yn gweud fyna am fel, that's my thing, that's my niche, fel nath e cymryd ages i ti gweithio hwnna allan, neu oedd e'n rhywbeth nes ti ffindo'n syth? Fi'n meddwl i fi wedyn ni'n ffeindio fe'n syth, ond mae'n weddol tricky weithiau i just fynd gyda rhywbeth chi'n caru, oherwydd wedyn, wel, fi wedi dechrau fel dawnsio o fanna, neu pethau creadig o fel yna. A os dyna lle mae calon chi yn, a chi'n hapus wneud hynna, chi'n passionate amdano fe,
mae hwnna'n mynd i dod ar draws wedyn i'r pobl sy'n gwylio chi. Felly mae nhw'n mynd i mwynhau gwylio hwnna a wedyn nhw'n gallu gweld faint chi mwynhau fe. Felly os chi ddim yn siŵr am fel y niche chi, a falle jyst dechrau banc gyda rhywbeth, chi'n passionate amdano fel celf neu rhywbeth, a chi'n mynd i llwyddo, fi'n meddwl. Sut ti'n ffindo fel newid o fod ar YouTube a'r TikTok? Yn amlwg, mae'r ddau platform yn really bwysig i ti. So gyda dy steil cyflwyno di, yw e'n newid o gwbl neu yw e'n aros exactly'r un peth? Fi'n trio cadw fe'n eitha syml, oherwydd dwi ddim eisiau cael fel dau personoliaeth, oherwydd mae hwnna'n mynd i cymlethu pobl, fi'n meddwl. Mae nhw eisiau gwybod chi a beth chi'n fel. So dwi'n trio cadw fe'n eitha syml, ond mae yn anodd oherwydd ar TikTok. Chi'n gael fel 15 eiliad i gael eich personoliaeth ar draws yn hytrach na 10 munud ar YouTube. Felly mae'n anoddach, fi'n meddwl, ar TikTok i dangos pobl pwy chi wir yn. Be ti'n meddwl, Rhiannon, am fel yr kind of y dwy platform thing na, that ti'n sôn bod ti ar YouTube o stuff hefyd. Yw cynnwys ti'n really debyg ar y ddau platform? Fel sut wyt ti'n defnyddio dy personoliaeth ti fel a ti'n gweud gyda graffeg ar YouTube hefyd? So ar YouTube, o'n i'n tueddu wneud mwy o just pethau oedd ar YouTube a just trio dilyn trends ar fanna. Ond mae'n cymryd oes i editio fideos YouTube hefyd. So dwi'n gwybod bod TikTok just hawdd get the video up type o le. Ond ar YouTube ti'n rili angen fatha structure fo ac yn y blaen. So dwi'n just meddwl ar YouTube ni di weld personoliaeth fi, ond ar TikTok fi ni di ddim, so mae o'n wahanol gen i fi da. A wedyn, like, Amir, fel, eto i ti'n dod ar rhywbeth gwahanol, fel ti mwy yn cyflwyno pan mae yna fel cyfleon yn dod lan. Fi'n gwybod bod ti'n neud fel gwaith fel miliwn o siaradwyr hefyd, lle mae yna gyfle i ti cyflwyno a neud content online, ond yn bennaf, ti kind of fel cyflwynydd mwy traddodiadol yn dwyt. Fel, sut ti'n ffindo mynd o un job i'r job arall, a they could be completely different projects i weithio arno, ond maen nhw dal eisiau fel ti i fod like, yr un peth. Sut ti'n ffindo hwnna a newid hwnna? Ie, mae'n diddorol beth ti'n gweud hwnna, achos pan o'n i'n dechrau bod ar Gamera, o da ti pethau fel Vine, o da ti pethau fel Instagram, oedd yn actually gadael ti creu fideos bach fel TikTok. So pan o'n i'n defnyddio nhw, o'n i'n joio wneud ar gyfer pleisio hunan fi, really. Ond wrth gwrs nawr, wrth gwrs mae da ti pawb fan hyn sydd ar y chat yn content creators. Maen nhw'n creu cynnwys ar gyfer TikTok a YouTube. Ond fi'n content creator ar gyfer brandiau busnesau. So, mae'r steil yn newid, wrth gwrs, o ran... So ti'n ffindo fe anodd fel ti'n troi lan i ti fel, right, okay, I got to turn my head nawr i fod mwy fel corporate like this day, and then next day ti falle'n mwy like chatty a mwy fel bod ti ar podcast neu rhywbeth. Yw hwnna'n anodd i ti neu you just do it? Mae'n diddorol beth ti'n gweud hwnna, achos amser ni'n neud y pethau Hansh, o'n i'n teimlo'n really ifanc, cool, engaging, a wedyn ar ôl hwnna ni'n teimlo fel, okay, I want to do a bit more professional presenting, so I can either talk down, be less aggressive. Ond oedd pobl wedi colli diddordeb gwylio stuffi. So oedd actually rwy'n wedi dweud y fi, wyneb i wyneb, and I'm going like, I haven't really watched most of your videos recently. They're quite boring. And I was like, okay, thank you for that. That's very constructive. O'n i'n diolch am hwnna, achos fi wedi ffindo ffordd i dod â steil a personoliaeth fi mewn fwy. So, mae rhaid i fi cofio bod e'n i cael lot o humor, lot o'r engagement, i siarad yn really, direct y ffordd fi yn hefyd. So mae fe'n bwysig, a mae fe wedi helpu ar y radio, ar gyfer voiceovers, ar gyfer promo vids busnes fi, ar gyfer teledu byw hefyd. So, pam nag i ti di fel neud mwy o stuff dy hunain, fel y tri arall sydd yn y chat yma, fel, like, they've killed it, a mae dy ti'r cyder, obviously, i neud ni'n gweld hwnna. So, like, why isn't there, like, a mere YouTube channel with, like, 1 million subscribers, man? Amser yw fi jyst yn gweld edito fideos fel lot o amser. A, like,
My diary's quite full, Cal. Na, ond fi'n lyfo'r idea o TikTok, ond fi ddim yn gweld yr ochr busnes o TikTok yn bes. Okay. Wel, falle newn ni ddod at hwnna, a falle gei di addysgu gan y tri arall fan hyn, a falle fi'n gyfle i ti. Who knows? This might be kind of the sbardun i ti i fynd off y mir a, you know, start your TikTok dream. And newn ni troi at TikTok then, on that note. I guess, obviously, mae pawb fan hyn yn gwybod pa mor boblogydd yw e nawr, mae fe di literally completely ffrwydro dros yr 19 mis diwetha, 2 flynedd diwetha, and it's the most downloaded social media platform in 2020. Ria, fel sut nes ti ffindo yn mynd mewn i TikTok? Nes ti dechrau ar YouTube gynta, do fe, neu dechrau ar TikTok? Yeah, dechrau ar TikTok, and ar y bryd roedd e'n Musical.ly, cyn i fe. Okay, yeah. So oedd ti ar yr app back then, yn Musical.ly? Yeah, ddim ond am tua 3 mis, though. Okay. Just tuag at y diwedd o Musical.ly. Wow. A fel sut nes ti ffindo fel y proses yna o ddechrau? Was it just starting as a laugh? Neu fel, you're like, hang on, no, I really want to like make this content. This is my plan to like grow on TikTok. Yeah, roedden fi'n just gael y app oherwydd, fel, fi wedi gorffen brifysgol. Yeah. Oedd just y haf, a doedd dim byd i wneud, ond roedden fi'n gweld pobl dechrau mynd arno fyna, a roedden nhw'n postio fel y fideos nhw o Musical.ly ar Instagram, dyna sut roedden fi'n gweld nhw. Felly roedd fi'n cael y app wedyn, a just fel ti'n dweud, postyn am fel hwyl. Roedd e byth yn fel plan i gael fel millions o ddilynwyr. A roedd e'n just shock pryd oedd pobl yn dechrau hoffi y fideos a dilyn fi. Roedd e'n just dod mas o nowhere. Roedd e'n just shock. Like nawr, fi literally, cyn i ni ddechrau, nes i check o fel faint o ddilynwyr dy ti. Mae dy ti 7.6 million followers, sydd yn, obviously, is huge. Fel, sut nes ti, like, how would you kind of wrap your head around the fact oedd ti di dechrau arno fe, nôl yn yr haf, whenever that haf was, many years ago, just having messed around ar Musical.ly, and nawr ti yn neud o'n llawn amser, mae dy ti 7.6 million followers. Fel, sut ti'n kind of comprehendo hwnna i gyd? Yeah, mae'n lot i fel cymryd mewn. A fi'n meddwl, os dwi'n just eistedd fyna weithiau a meddwl am gyd o'r pobl yna, mae'n eitha fel overwhelming. Yeah. Oherwydd mae hwnna'n lot o lygais yn edrych arno chi. Ond fi'n meddwl hefyd mae'n dysgu ti os chi'n hoffi rhywbeth a caru beth chi'n neud, a gweithio tuag ato fe, chi'n gallu llwyddo mewn e. Elis, ti di tyfu ar TikTok yn really gyflym. Ti ddim ar 7.6 million followers eto, ond ti lan bron at 100k bron y bod. A mae hwnna di bod yn massive twf i ti a Lenny yn dweud. Fel, sut wyt ti di gallu kind of comprehend o beth sydd wedi digwydd i ti yn growth ti ar TikTok a Lenny? Wel, mae fe dal rhyw ffordd just yn surreal, achos dwi'n cofio, like, ar y ddechrau lockdown, pan fi wedi cyrraedd like 10,000, I was like, right, that's going to be it, mae neb arall mynd i dilyn fi. It's like nawr, like 99.7 is a bit like, are they alright though? Like, you know, mae fe just yn, I don't know, it's just, I don't know, mae fe'n really like strange. Like, we methu like mynd mewn i Caerdydd, heb rhywun dod lan i fi a bod fel, oh my god, you wear us from TikTok. Mae fe just mor strange, mae pobl yn gweld fi achos fi ddim yn gweld fi. A ffordd maen nhw yn os maen nhw'n creu somewhere. Yeah. It's like, fel pan fi'n mynd ar live a dwi'n like darllen comment, 12-year-old girl, she's like, oh my god, you just noticed me and stuff like that. I was like, yeah. It's like, fi ddim yn gweld sut maen nhw'n gweld fi, so mae just like, I haven't like clicked just eto. So gobeithio pan fi'n cyrraedd 100,000, it'd be like, okay, I understand now. so yw hwnna wedyn yn like ysbrydolity wedyn, like every interaction you get on the street, neu be bynnag, you're going home then and you're like, right, this is working, mae rhaid i fi creu mwy. Yeah, mae fe just yn, just i gwybod bod, like, wy'n mynd mas, mae pobl yn gweld fi. Mewn ffordd, rhyw ffordd, mae'n like dau ochr i fe. There's the sort of anxiety sort of thing of being like, okay, when I go out now, mae pawb yn edrych arna i. Mae'n hwnna, ond hefyd ar ei ochr arall, it's like, we just i gael, like, compliments yn nhw, like, feedback and stuff like that. Achos dyna gyd fi, it was like, constructive criticism, whatever it's called. Criticism. A, like, a feedback y peth hwnna, just i fi, like, gweithio ar fy hun, a gweld pa fath o peth mae pobl yn hoffi gwylio, fel, fi pobl yn dweud ar lives fi, like, I loved, like, the receptionist from hell, neu, like, celebrities didn't know that well, so we meddwl, right, okay, we angen neud lot am hwnna ta.
Yeah. A Rhiannon, beth amdano ti? Ti wedi cael stopio ar y stryd eto? Neu falle ddim, achos ti ddim cweith mor kind of yn ffrant o flaen y camera fel mae'r ddwy arall? Ie, na, dwi heb cael fy stopio yn Caernarfon yn Pool Street, na do. Ond falle bod ti'n hapus am hwnna, os ti ddim really eisiau fod kind of front and centre, really. Ie, gen i rei fideos o'na fi, ond ie, na, dwi'n meddwl mae pobl yn dilyn mi am yr DIYs ac yn y blaen. So, fel, i edrych, mae'r tri ohonych chi, obviously, di tyfu eich TikToks chi'n absolutely huge dros y blynyddoedd diwetha. Fel, beth ych chi yn meddwl yw'r cyfrinach chi hwnna? Elis, na i ddod nôl at y ti. Fel, yw hwnna'n completely nôl lawr at be oeddwn ni'n sôn am gynharach gyda'r cyflwyno? Mae rhaid i chi ffindo rhywbeth chi'n really angerddol dros do and just run with that. Is that the secret? Neu os na rhywbeth mwy yn y platform, like the way you format a video, neu sut mae rhywbeth yn edrych, jumping on trends? Beth yw'r kind of cyfrinach i llwyddo ar TikTok? Dwi'n meddwl, mae yna aspect o fe, lle mae fel, like, you know, if you've got your niche, you know, bydd yna pobl yna sy'n hoffi hwnna. Dwi'n meddwl gyda fi, rhan fwyaf o'r amser mae fe jyst yn newid, fel ar y foment, dwi jyst di mynd nôl mewn i, like, neud colir, a fi di bod ar lives, a mae pobl sy'n caru gwylio nhw a gweld fi'n creu TikToks ar y pryd. So it's like, gyda fi, dwi sort of, like, you know, sort of change it up now and then, just i gael, like, gynulleidfa gwahanol, os mae'n greu synnwyr. O fi'n meddwl peth arall yw, like, a sort of, like, y ffordd ti'n dod ar draws i pobl, fel os maen nhw'n gweld, like, oh, I see something in. Achos, mewn ffordd, dyna sut fi'n ffeindio fel, os fi'n, like, mynd trwy feed, a meddwl, like, oh my god, mae hwn yn funny, edrych ar account, edrych trwy videos nhw, os fi'n gweld, like, oh my god, fi'n dechrau hoffi hwn, byddai'n dilyn nhw, dyna sut fi'n gweld e. So fi'n meddwl, yeah, ffordd ti'n dod ar draws, y pethau ti'n postio, fi'n meddwl yna'n, like, you know, the top bits. Be ti'n meddwl, Ria? Os na fel cyfrinach o gwbl, neu na? Y peth fi wedi ffeindio o dechrau, really, yw fod yn creadigol. A hefyd dyna sut mae fideos ti wedyn yn sefyll allan o bawb arall. Fel, yn enwedig, mae yna trends neu cerddoriaeth sydd ar y trend. A os ti'n creu fideo i'r cerddoriaeth yna, ond neud e mewn ffordd creadigol a ffordd gwahanol sy'n sefyll allan o bawb arall, mae pobl yn mynd i fel notice you more. So, dilyn trends, ond neud nhw'n gwahanol, hefyd os mae 1000 o bobl yn neud nhw wedyn, ond chi'n mynd like the extra step. A neud fel green screen neu rhywbeth sydd. Mae pawb yn fel, sut ydych chi wedi neud hynna? Mae'n mynd i chi sefyll allan. Sut chi'n ffindo fel y broses wedyn o fel, okay, so mae pobl yn dechrau gwylio, ti newydd wneud fideo, mae'n sefyll allan, a mae pobl yn dechrau comment arno fe. Fel, sut chi'n ffind o'r broses yna o siarad gyda kind of y fan sy'n gwylio, achos bod rai bod yn gallu bod yn eitha overwhelming, ydw yn enwedig i ti, Ria, fel, yw hwnna'n rhywbeth ti'n kind of cadw ar ben bob nos, every time you post, you check in the comments and reply in, neu yw yn rhywbeth ti'n kind of like, ddim really yn edrych arno gymaint nawr, achos bod gen ti gymaint o bobl yn kind of sylweddoli ar kind of videos ti? Ie, fi'n meddwl mae'n hanner chi'n methu eistedd fyna a darllen pob un. Mae'n just amhosib, mae'n wir yn. Ond ar un pryd, chi angen trio oherwydd cadw y cyswllt yna between y pobl sy'n gwylio chi a chi. Dyna beth sy'n cadw fel pobl dod nôl i'ch page chi, oherwydd wedyn chi ddim fel y person lan fan hyn. Chi'n dangos bod chi dal yn person, a chi'n mynd i siarad i nhw, a chi'n mynd i fod yn falch am be maen nhw wedi rhoi chi, y platform. Hefyd, heb nhw, chi ddim yn mynd i bod fyna. Felly, chi angen parchu hynna. Sut ti'n ffindo hwnna, Rhiannon, hefyd? So, efo viral videos, mae'r comments just mynd out of control. So, mae'n mynd i'r pwynt lle dydyn nhw'n commentio am y fideo, maen nhw'n just commentio i commentio. So, dwi'n gweld y rei sy'n ddim mynd y viral, fedrai atab a cymdeithasu, ond efo rei sy'n mynd y viral, mae'n just out of control. Lle chi'n gweld fel y platform yn mynd? Like, obviously, mae fe di newid gymaint dros 6 mis diwetha, fel hyd yn oed. Fel, ydych chi'n gweld yn like, datblygu mwy? Mae yna lives ar gael nawr, you know, like, oes na scope bod yna pobl yn gallu posto fel 10-minute videos, chi'n meddwl? Chi'n gweld hwnna? Ria, na i ddod nôl at y ti, beth ti'n meddwl am fel ys camau nesaf i TikTok?
Mae'n meddwl, mae andal datblygu fel chi'n dweud, chi'n gallu gwneud joint lives nawr, felly dwy ohonoch chi'n gallu gwneud lives, a fi'n meddwl mae hwnna fel datblygiad da, oherwydd i eistedd fyna ben eich chi'n weithiau, chi ddim yn gwybod beth chi'n dweud, ond having someone to bounce off, mae hwnna'n gweithio'n, again, mae'n just gael personoliaeth chi'n drosodd pam chi'n gael rhywun i siarad gyda, ond efallai cynyddu y length o'r fideo fydd hynna'n datblygiad dda hefyd, oherwydd y munud mae hynna ddim yn lot o amser. Be ti'n meddwl, Elis? Wel, rhywbeth dwi wedi bod yn dweud am amser yw, dwi fel Amir yn hoffi creu stories ar Instagram a Snapchat. So os oedd TikTok yn gael hwnna, I will be all over it. Chos literally pob dwi wastad yn postio ar Instagram fi ar y stories. A pethau dwi sy'n dweud just yn neud arno fe. Dwi'n teimlo weithiau how can I make that into a TikTok? Neu ydw i gallu safio hwnna a rhoi fe'n TikTok. So os oedd TikTok yn gael stories, I would be all over it, honestly. Brilliant. Newn ni just cyn i ni ddod at diwedd y sesiwn yma, fi just atgoffa pawb, fydd yna gyfle i chi gofyn cwestiynau i'r criw yma, felly dechreuwch roi eich cwestiynau yn y chat box fan hyn, a newn ni ddod at nhw nawr mewn ychydig o funudau. Be o'n i eisiau siarad gyda nes amdano really oedd TikTok fel platform, mae Ria yn amlwg a Rhiannon, a Elis, fi'n gwybod ti'n neud nawr mwy gyda YouTube, yw chi yn trio fel evolfo a dim just i fod mor ddibynnol ar un platform, achos obviously os mae'r platform yna am ryw reswm jyst yn diflannu fori, mae yna miliynau o bobl falle yn gallu diflannu hefyd. Felly, pa mor bwysig yw i chi i wneud yn siŵr bod chi'n gweithio ar platformau arall hefyd? Rhiannon, falle na i ddechrau gyda ti. Wel, dwi'n gweld gen i lot mwy ar TikTok na gen i fi ar bob dim arall. Dwi'n gwylio Instagram hefyd, dwi efo un i tŷ fy hun, lle. A dwi just meddwl, os oes TikTok yn diflannu, of gwrs, yn i yn gyntyd, ond dwi dal efo following bach ar Instagram, a swn i'n just cario ymlaen o fanna. Dwi'n meddwl maen nhw wedi dechrau reels ac yn y blaen, so dwi'n meddwl swn i'n just mynd ymlaen a wneud o'n fanna. Sut ti'n ffindo fe? Yw yn anodd i ti'n ffindo i mynd â pobl o TikTok i platformau arall? Ynddo, fatha, dyn nhw'n eisiau mynd ar Instagram, dwi'n gwybod pam, ond dwi'n meddwl mae'n haws just aros ar TikTok, dwi'n gwybod, ond mae'n anodd gael nhw i ffolio chdi ar beth eraill. Elis a Ria, nath y ddau yn chi gwenu a nodi'ch pennau fyna. Chi'n cytuno, Ria, ti'n ffindo fe'n anodd i cross-pollinato gwahanol social media accounts? Am ryw reswm mae Rhiannon yn gywir. I trio gael nhw draw i Instagram, mae'n fel amhosib, a fi ddim yn gwybod pam. Oherwydd, os nhw'n hoffi chi gymaint ar un platform, mae'n weird pam nhw ddim yn dilyn chi ar y platform arall. Ond rhywbeth fi wedi ffeindio i gael pobl i mynd draw yw os chi'n siarad am TikTok ar Instagram neu wneud TikTok tutorial neu rhywbeth ar YouTube, mae hynny'n helpu symud nhw draws. So i creu content wahanol ond i cadw TikTok yn yr enw neu rhywbeth, mae hynna'n beth sy'n helpu i symud nhw ar draws. Cool. Be ti'n meddwl, Elis? Be ti wedi gweld? Wel, bron fwyaf o'r amser pan dwi'n mynd ar lives neu rhywbeth. Dwi wastad yn dweud, dwi'n postio lot ar stories fi am updates a pethau sy'n digwydd. So dwi wastad jyst yn rhoi shameless plug o go from Instagram. Rhywbeth yn. Ond hefyd fi wedi trio, pan fi wedi trio dechrau YouTube channel, fi wedi dweud wrth pawb, ewch i ddilyn fi. But it's mae'n dim ond 2,000 o pobl sy'n dilyn YouTube fi. A fi'n meddwl mae fe jyst yn strange sut mae'n 2,000 draw fyna, a wedyn 99,700 ar TikTok. So it's mae'n really anodd jyst i transfer nhw. Ond fel wedodd Ria, maen nhw'n just i gwylio ti ar TikTok. TikTok is the best thing about it. So, bydd rhaid fi trio, fe wedys di Ria, am sut i neud gweithio TikTok mewn Instagram rhyw ffordd. Falle bydd rhaid fi dechrau reid reels. Hate to say it, but... Nice. Wel, un cwestiwn ola i orffen, cyn ni droi at cwestiynau sydd yn y chat, sy'n dod mewn ar y chat. Os oeddech chi yn creator yn dechrau o zero nawr, a oeddech chi eisiau dilyn gyrfa ar unrhyw social media platform,
pa un chi'n gweld fel yr un sydd gyda mwy o potential I tyfu a gallu tyfu gan y lleidfaoedd? Maybe it's a stupid question as we spent 15 minutes talking about TikTok, falle, I don't know. Ond Amir, na ddechrau gyda ti, achos ti yn neud gwaith ar social media fyd, fel beth ti'n meddwl yw'r fel yr social media platform mwy accessible right now? Wel, mae'n ffynnu fel pawb yn nodi fyna sut mae pob cyfrwng yn gwahanol, achos I fi, mae Facebook, Twitter, Instagram yn totally gwahanol, algorithms hollol gwahanol bod fi wedi bod yn defnyddio, fi'n rhoi cynnwys gwahanol ar bob un. Ond I fi yn bersonol, yr un sydd wedi cael y mwyaf o waith I fi yw wastod Twitter. Wastod. Achos mae mor gymaint o ysgolion, busnesau, presenters hyd yn oed arno fyna, producers. Maen nhw gyd ar Twitter yn defnyddio hwnna yn bersonol I weld cynnwys, I quote tweeto, I replyo. Ti'n mwyn beth lod o hwnna. So, ond datblygu, sa'n siŵr o sut fydd hwnna'n datblygu. Falle mae Facebook yn lot fwy pŵer, achos da ble mae fwyaf o wilwyr, lot o oedolion eto yn gallu rannu pethau. Ti'n modd, mae ni gyd yn, mae mamau pawb yn rannu pethau dyddiau yma. Ond, so os ni'n dechrau o zero, bydd rhaid I efo Twitter, chi'n gwybod sut I pampo hwnna lan. So fi'n y pwynt gyntaf really nod yw'r ffaith, mae rhaid I chi gwybod pwy yw'ch gynulleidfa falle gyntaf, ac yn achos y mir, mae fe angen y targed I bobl falle sy'n hun, a ysgolion y stuff, so Twitter definitely yw'r lle gorau fe. Rhiannon, beth amdano ti? Beth sydd ti'n mynd iddo fel social media platform os ydych ti'n dechrau eto nawr? Wel, dwi'n teimlo efo TikTok, os mae fideo mynd y viral, ti am gael mwy o ddilynwyr, so dwi'n gwybod, ti jyst angen meddwl am beth ti eisiau creu, a wedyn is everyone gonna watch it. A dwi'n meddwl, dwi'n meddwl TikTok sy'n ni. Oedd ti'n sôn am viralness fyna, efe TikTok yw'r platform yn dyfarn di sydd gyda'r mwy o potential I darn y cynnwys mynd yn viral? Yr For You page na, fatha Discovery page. Mel, wedi ddim gael hynna ar Instagram. Fatha, wedi di gael efo Twitter allan, mynd y viral, efo pobl yn retweetio. Ond efo TikTok, os mae fideo chdi ar y For You page na, wel, mae millions and millions o people am weld o, so hynna dwi'n teimlo efo fo. Ria, beth I ti'n meddwl, pa platform bydde ti'n dewis nawr os oedd ti'n dechrau eto? Dwi'n cytuno bydde fi'n dewis TikTok, fi'n meddwl, oherwydd mae'n unig platform lle chi gyda fel For You page, a chi gyda y siawns hynna o eich fideo chi gyda 0 likes, gael roi ar fyna o mlaen millions o bobl. Mae hynna ddim yn mynd I digwydd ar Instagram neu YouTube. Felly mae hynna, dyna lle mae'r influence, fi'n meddwl, TikTok sy'n gyda fel y biggest influence. Fel, yn ymwedig gyda just cerddoriaeth, fel, mae TikTok yn fel dewis like the music charts. Like, mae just gyda massive influence, felly, TikTok fi'n meddwl. A Elis, fi'n gwybod rata fi'n credu, ond gwed ti beth ti'n meddwl? Fi'n cytuno, fi'n rhaid fi TikTok. Fi'n meddwl peth fwyaf gyda TikTok gyda fi yw dyddiau yma, mae'n like busnesau a cwmnïau, maen nhw'n edrych ar TikTok am pethau, fel unig reswm fi ar Hansh nawr, achos chi wedi ffindio fi ar TikTok. A like, fi'n gwneud pethau gyda'r BBC, achos nhw wedi ffindio fi trwy TikTok. Fi wedi gwneud pethau gyda'r Llywodraeth, achos nhw wedi ffindio fi trwy TikTok. So, TikTok's the place to be honest, yna. Wel, fi'n credu, that's the general consensus. Diolch I chi gyd am ddod ar y sesiwn heddi. Mae yna set o gwestiynau yn dechrau dod mewn ar y chat, so ni'n dechrau ar reina. Owain I gofyn, fi efo decent amount of followers ar Instagram, a fi'n trio dechrau TikTok o'n nawr, ond does dim llawer o followers o Instagram yn mynd I TikTok. Os ydych chi unrhyw cyngor I gael Instagram followers I ddod draw I TikTok. Na I ddechrau gyda Elis. Dwi'n meddwl, ddim holl o siŵr, ond falle just like advertiso fe lot ar like stories, neu achos mae gennym ni like y reels ar Instagram nawr, falle ail-bostio TikTok si ar Instagram, achos wedyn bydd llwyth o pobl ar Instagram yn gweld nhw a meddwl, you know what, let's check them out on TikTok. Ria, os da ti unrhyw tips? Dwi'n cytuno gyda hynna. Chwarae ar y cyswllt yna sydd rhwng y reels a sydd rhwng TikTok. Neu falle postio fel hanner o'r TikTok fideo chi ar eich reel a dweud os chi angen
you know, if you want to see the end of it, chi angen mynd draw i TikTok fel beit nice. nhw tipyn bach i mynd draw a gwylio chi ar y platform arall. Cool. Yeah. Na i symud ar y cwestiwn nesa. Rhiannon, os unrhyw hashtag penodol sy'n gallu helpu gwneud y fideo mynd yn viral ar Instagram neu TikTok? Hashtag viral, hashtag trend, dwi'n gwybod. Be bynnag mae'r fideo amdan, dwi just rhoi'r hashtag o hynna. Ond weithiau mae yna rei hashtags sydd yn fatha trendio. So, bod o'n relevant i'r fideo, swn i'n hashtagio hwnna. Just rhaid gofyn pobl yn gallu gweld o. Ond, just the obvious hashtags, swn i'n dweud. Cos mae hashtag TikTok really yn gweithio bach yn wahanol i fel socials arall. Cos like, you can hashtag all you want ar Instagram. Really, like, it doesn't necessarily like hit like it does on TikTok. Mae'r discoverability yna o fewn like those themes, loads yn fwy. Fel, chi fel bod TikTok yw'r platform sy'n defnyddio'r hashtags gorau allan o'n nhw gyd? Dwi'n mynd ar hashtags ar TikTok, fatha, swn i'n clicio ar hashtag ar Instagram, swn i'n guaranteed weld be dwi isio, ond dwi roed wedi ar TikTok, dwi'n meddwl. So, dwi'n gwybod os mae pobl yn search nhw. Elis a Ria, os ydych chi fel, you know, go-to hashtags chi'n defnyddio ar y platform yna, Elis? Wel, gyda fi, ers y cychwyn, o'n i'n gweld fideo yn dweud, like, oh, if you want your videos to get out there, use these 4 hashtags. Ac ers hynny, fi jyst wastad yn defnyddio nhw. Ond fi wastad yn gweld pobl yn dweud, oh, ti ddim angen hashtags i mynd yn viral. A mae hwnna'n gywir. Ond wedyn weithiau, fel Rhiannon yn dweud, os ti'n cael like, hashtag am like, certain aspect o like, y fideo ti, fel os dwi'n dweud hashtag Wales, you know, siŵr o fod bydd pobl yng Nghymru yn gweld y fideo hwnna. So, it's hard to say, fod yn honest, ond dwi jyst yn dyddio FYP, For You page, like viral, stuff like that. Yeah. Ria, os yna unrhyw fel secret popular hashtags ti'n defnyddio gallu di rannu? Fi'n fel Alice, fi'n defnyddio fel y generic ones, like hashtag for you. Ond wedyn, os mae rhywbeth fel special yn digwydd fel Nadolig neu rhywbeth, neu Halloween, fi'n hashtagio nhw oherwydd fi'n meddwl mae pobl yn fel search on nhw during y amser yna os nhw eisiau fel Halloween make-up look, fydden nhw'n search o hwnna lan. Felly ar adegau, fi'n meddwl defnyddio hashtags. Like, ti eisiau bwrw ar pethau mae pobl yn chwilio, so like searchable stuff. Okay. So I guess mae'n bwysig bod ti fel user ar y platform yn fel gwybod bod, you know, this is hot right now, this is doing really well. You can only find that out really trwy actually bod ar yr app bob dydd fi'n cymryd. There's no fel magic website sy'n gweithio ti, dyma'r hashtag sy'n really boblogaidd right now. Cool. Cwestiwn nesa, Betsan. Gan bod TikTok yn bennaf gyda cynulleidfa iau, yw e'n anodd creu content sy'n addas oherwydd mae'r app yn strict iawn gyda pethau anweddus. Chi'n meddwl hwnna, chi'n cytuno, Elis? Yeah, fi'n meddwl, achos weithiau, fi wedi cael like, fideos wedi cymryd i lawr, just achos fi'n like, dal botel o gin neu gwydren, you know, even os does dim byd ynddo fe. Mae'r guidelines ar TikTok, maen nhw'n eitha like, sensitive, so mae'n rhaid i chi fod yn falus. Ond gyda content fi, bys i ddim yn dweud, mae fe'n like, rhy like, raunchy, you know, weithiau byddai'n like, a chucki swewyd mewn. Ond, yeah, fi'n meddwl mae like, pethau dwi'n rhoi mas na yn eitha addas i pobl. Yeah, mae'n anodd dweud i fod yn honest, achos like, the community guidelines, maen nhw just more strange. A mae TikTok yn cael ei reoli gan bots. So pan ti'n postio fideo, mae bot yn gwylio'r fideo yn gyntaf, jyst i edrych am like, triggers. Ac, yeah, you just can't really say beth sy'n digwydd weithiau. Rhiannon, os da ti rhywbeth i ychwanegu at hwnna? Yeah, dwi wedi cael ffyw yn cael ei tynnu lawr, just dyweddio a just rhoi glas o champagne a nath o gael ei dynnu lawr. So, ond ia, di pobl ifanc ddim eisiau gweld yna, a dwi'n meddwl mae dilynwyr fi yn ifanc, ond ia, mae yna lot o plant arno fo does, so dwi'n meddwl rhaid i chi just
watchad. A maen nhw yn sensitif, fath yma, Elise yn dweud. Na i symud ar cwestiwn nesaf gan Hannah. Mae Hannah fi'n credu yn gweithio gyda myfyrwyr sydd o dan 18. Sut mae modd cadw golwg ar y content, gwneud yn siŵr bod e'n addas, cyfreithiol ac yn y blaen. Fi'n credu mae hwn yn cael ei dilyn ymlaen o'r holl guidelines a stuff nawr. Mae Hannah eisiau dechrau ymgysylltu gyda myfyrwyr. So, os yna unrhyw tips gyda chi, like, neud yn siŵr bod cynnwys yna'n addas, like, neu is it just roi e allan a gobeithio bod y guidelines yn caniatáu i chi ryddhau hwnna? Be ti'n meddwl, Ria? Fi'n meddwl, fel Alice yn dweud, weithiau mae guidelines tipyn bach yn weird. Nhw yn cymryd lawr fideos sydd ddim yn neud unrhyw beth yn anghywir. A wedyn, weithiau chi'n gweld fideo a chi fel sut yn y byd mae hwnna dal lan. Felly, mae'r system weithiau yn tipyn bach yn dodgy. A does dim setting chi'n gallu fel, like ar Instagram, mae like child safety setting i enablo, ond does dim byd fel yna ar TikTok. Felly, fi'n meddwl hawdd mae'r app dal yn newydd, mae yn dal yn datblygu a mae angen gweithio ar hynna. Mae'n big talking point, really, yn dweud gyda TikTok a fel addasrwydd i bobl ifanc. Ti'n gwybod bod y setting ar fe nawr sydd fel family pairing, so mae rhieni ti'n gallu gwybod be ti'n gwylio, and you can like make your account private and stuff fel ti'n neud ar Instagram, ond like, it's coming from a different place than Instagram, so it's like new, mae fe'n tyfu'n really gloi, mae miliynau o bobl ifanc yn defnyddio fe bob dydd, so it's a big app to control. So, Hannah fi'n credu, mae'n her, mae'n deg i weid, ond heb os fi'n credu bod yna werth sicr bod ti'n gallu ymgysylltu gyda pobl ifanc trwy hwnna. Beth arall? Mae Betan hefyd yn gofyn, beth yw username YouTube ti, Rhiannon? Os ti'n gallu rhoi hwnna yn chat, da fi, briliant. Mae Betan eisiau gwybod. Mae Owain Rhys yn gofyn, yw pawb yn gallu dilyn fi ar TikTok at Osian Wyn 14? Come on. Shameless. Dilynwch Osian a Owain fyna. Shameless plug, chwarae teg. Os unrhyw arall gyda unrhyw cwestiwn arall cyn i ni benni, nawr yw'ch cyfle. Croeso chi troi'ch camera ymlaen neu eich mic ymlaen hefyd os chi eisiau gofyn i'r panelwyr. Going once, going twice. Cool, brilliant. Mae rhywun eisiau troi camera nhw ymlaen. Hei, Owain a Osian, chi sy'n newydd roi'r plug yma mewn, dy fe? Ie. Go on. Neud TikTok fi. Go on, gwed eto, nes i ddim clywed di. Beth yw username TikTok ti, Rhiannon? Life of Rhi_. Diolch. Cool. Mae Aila newydd roi cwestiwn mewn fan hyn. Sut ych chi'n delio gyda sylwadau negyddol? Ria, na i ddechrau gyda ti, achos mae ti millions of followers. Sut ti'n delio gyda hwnna? I fod yn honest, fi'n just instantly block and delete. Dyna be fi wastad fi fel cadw gyda. A hefyd, yn fy marn i, mae nhw'n moyn sylw, ond ddim yn y ffordd gywir. A mae hynny'n just mynd i tarfu ar sut o'i ti'n teimlo, a just mae ddim yn worth it. Chi'n gwybod beth fi'n meddwl, felly dwi ddim yn eistedd fyna. Fi byth di eistedd fyna a ateb nôl. Fi just block and delete, move on. Fi'n meddwl mae'n ffordd gorau weithiau. I guess mae rhaid i ti yn achos ti like 7.6 billion followers. Like you can't sit there and reply i bawb. Elis, be amdano ti? Fel sut ti delio gyda unrhyw sylwad yn negyddol? Wel, i fod yn onest, dwi ddim yn really gael lot, ond weithiau pan dwi yn teimlo weithio, like, don't take any notice of it. A wy'n cofio un person sy'n bod, just because you're gay doesn't mean you've got to act like that. A ni'n meddwl, right, okay, put a wig on, high heels on, have a fan. I was like, are we on about it, babes? You know? Are we often just like, tynnu coes nhw, just to be like, just a, Yeah. Ond, yeah, weithiau. A peth yw, bydde i dweud, like, don't let it get it down. Ond pan dwi'n gweld comment, allan o 100 of positive ones, dwi'n meddwl, dwi'n sy'n edrych arno fe, like, A dwi'n meddwl gael effeithio fi, ond it's a bit like, ond dwi'n sy'n edrych trwy 100 of positive ones, and I'm like, you know what, I got these lot, Yeah. So, Os ti cael 100 comments, a mae 99 ohonyn nhw yn positive, that's a good ratio.
i fod yn dig. Ie, Amir, beth exactly. amdano ti? Fel, ti wedi cael unrhyw negative comments, sut ti'n delio gyda nhw? Ti'n person really hyderus, so fi'n dychmygu bod ti, they bounce off you, neu na? Wel, fi bach yn surprised. Mae TikTok gwir yma yn really poblogaidd, a maen nhw ddim yn cael comments gwael. Fi wedi bod yn gwneud fideos, 20,000 views gyda Hansh, a mae pobl yn mynd mewn arno fi. A fi'n darllen nhw, fi'n gweld wanker, blob, copycat. Fel ti'n gwybod, mae pobl yn gwylio pethau a just... Wel, ti'n beth, actually, amser ni yn gweld comments negyddol ar y dechrau, oedd actually yn mynd i teimlad fi, ond fi'n cofio cael y conversation gyda ti, Kai, o ti fel, na, mae hwnna'n peth da, mae pobl yma yn mynd maen nhw'n hate o ti mor gymaint, right? Maen nhw'n mynd mas o ffordd nhw i roi hate ti. And that's a good thing because they're watching the video. Yeah, well, to back up my case from the set, I'm not encouraging negative comments online, can I just say. Ond yn achos ti, Amir, oedd y ti'n chwarae cymeriad, oedd yn, it wasn't, you weren't playing Amir, you were playing Scrummy, this person who was in your face saying, right, this is what we're doing today, So, oedd cymeriad fel yna naturally yn mynd i kind of enyn ymateb, oedd pobl fel, I'm not sure if this guy is for me, this guy is a bit too intense, but, we wanted someone who's cutting. So, nath e effeithio bach arno ti, do fe, but then eventually you just, understood it, falle? Wel, mae'n actually peth da I fi yn bersonol yn edrych yn ôl, achos oedd wedi tyffno fi lan, ti'n modd? So, unrhyw comment fi'n gweld nawr, fi'n fel, yeah, whatever, cos fi dal yn cael nhw ar Twitter, ti'n modd, mae pobl ar Twitter yn lyfo quote-tweet o beth ti'n gweud, a just mynd â fe ble bynnag, and I just have got the time for it, fel oedd fi yn gweud, ti'n modd, block and delete, get out of my way. Ond diolch I Hansh, chi actually wedi tyffno fi lan, so I'm all right. Rhiannon, ti wedi cael unrhyw sylwad yn negyddol sut ti'n delio gyda nhw as wyt ti? Dim really, just criticisms ar dewis fi ar ddiwrnod ti, basically. Dwi just anwybyddu a just get on with it. Nice. I guess fel pan mae fe'n dod I stuff fel na, mae fe'n subjective really, dwi ddim rhywbeth personol, mae fe just lawr at tast rhywun, gyda celf o stuff a ddiwrnod. Brilliant. OK, un cwestiwn ola I Benny, a wedyn newn ni gadael chi gyd fynd. Beth yw'r trend gorau ar hyn o bryd, medda Hannah? Elis, na I ddechrau gyda ti, os na trend ti'n meddwl ti'n argymell I bobl I neud arno heddi? Wel, mae yna dau, really. Mae yna un lle mae pobl di disgrifio fel, the modern day Rickrolled, which is, I ain't never seen two pretty best friends, as I was one of them's got to be ugly. A help my hand, a fi defnyddio hwnna ddoe, pan ni'n sôn am American elections. So mae hwnna, a wedyn, un o ffefrynnau fi ar y foment, which is the, oh no. Yr un yna, lle mae rhywun, yn cwmpo oddi ar ceffe. It's freeze frame, fel yna, absolutely love them, creases me. Ria, os na trend ti'n argymell I rhywun yn neud arno? Fi di ffeindio bod y trend nadolig yn dod nôl nawr, pryd ych chi'n cael bobl taflu mewn ystafell, cael y drws, a wedyn pam chi'n agor drws eto, mae room yn llawn pethau nadolig, Christmas decoration. Ti ddim di roi Christmas decorations ti lan eto, I ti, Ria? No, 2 diwrnod fi yn nhw. Oh, right, OK. So, newn ni ddisgwyl y TikToks yna, then. Yeah. Rhiannon, beth amdano ti, os na fel trend ti'n gweld yn dy waith di sy'n rili boblogydd ar hyn o bryd? Na, dwi'n dilyn Ria, hwnna da, just dolyg. I'm ready for it. Cool, brilliant. Wel, nawn ni benni fyna. Diolch yn fawr I chi gyd. Am creu Hype House Cymreig fach heno ar Zoom. Diolch I bawb am ymuno gyda ni. Fydd y sesiwn yma ar gael I wylio yn ôl ar un o bryd, so os chi eisiau rannu, y link yna gyda'ch ffrindiau nath ddim llwyddo I fod yma, fydd croeso chi wneud hwnna wythnos nesaf ymlaen. Fydd clips o heno yn mynd allan hefyd fori ar Cymuned Creu Hansh, sef Facebook grŵp Hansh yn bennaf I chi bobl ifanc sy'n eisiau creu cynnwys gyda ni. So, dyna ni am heno. Fydd y sesiwn arall nos fori. Diolch Amir, Rhiannon, Ria a Elis. A pob lwc gyda'r TikToks. Diolch yn fawr. Cool. Hwyl. Diolch. Hwyl fawr.